Incwadi yeNtshumayelo, isahluko 1, iyafundeka. Amazwi eNtshumayelo unyana kaDavide ukumkani waseYerusalem. Amampunge awo amampunge itsho intshumayelo. Amampunge awo amampunge yonke into ingamampunge. Unalungelo lini na umntu emigudwini yakhe yonke ayenzayo phantsi kwelanga? Kumka esinye isizukulwana, kulandele esinye isizukulwana, ke lona ihlabathi limi ngonaphakade. Ilanga liyaphuma, ilanga libuya litshona, liphikele endaweni yalo apho liphuma khona. Umoya uya ezantsi, ujikeleza, asinge entla. Uhamba ekujikelezeni abuye umoya ekujikelezeni kwawo. Yonke imilambo iya elwandle, ukanti ulwandle aluzali. Endaweni eya kuyo imilambo, ibuya iye kwakhona. Zonke izinto ziyaxhamla, umntu akanako ukuzithetha. Alihluthi iliso kukubona, ayizali indlebe kukuva. Into eyayikho yeya kubuya ibekho, into eyenzekayo yeya kubuya yenzeke yona. Akukho nto intsha phantsi kwelanga. Ukuba kukho into ekuthiwa uyabona le intsha, ibilesikho kwakade emaphakadeni ebekho ngaphambili kwethu. Akukho kukhumbula okokuqala, nabasemva abaya kubakho abayi kukhunjulwa ngabaya kuza emveni kwabo. Mna Ntshumayeli ndibe ndingukumkani kwaSirayeli eYerusalem. Intliziyo yam ndiyinikela ukuba ingxoke, isingasinge ngobulumko. Yonke into eyenzekayo phantsi kwezulu ngumzamo ombi uThixo awunike oonyana babantu ukuba bawuzame. Ndiyazikhangela zonke izenzo ezenzekayo phantsi kwelanga, yabona, zonke zingamampunge nokusukelana nomoya. Into egoso ayinakolulwa, into engekhoyo ayinakubalwa. Ndathetha mna ngentliziyo yam ndisithi, uyabona, mna ndikhulise ndandisa ubulumko ngaphezu kwabo bonke ababephethe eYerusalem phambi kwam. Nentliziyo yam ibone kakhulu ubulumko nokwazi. Intliziyo yam ndiyinikela ekwazini ubulumko nasekwazini ubugeza nobuyatha. Kwanaloo nto ndiyaqonda ukuba kukusukelana nomoya, ngokuba ubuninzi bobulumko kukho ukuhlelwa sisiyengelezane esininzi. Owongeza ukwazi wongeza umvandedwa.